Akutaaneq Kreutzmann. Isertitami siulleq. Assammik Arsallammaap arsaq nalorninngivilluni isertittaraa ilisarisimalluarparput. Nunanili allani målit isaatitsiffigiunnaarlugit nunatta imartarsua maanna isaatitsivissamisut toqqarpaa. Misilittalerakkulli nuannarivallaarnermut taamaammat aallulluarlugu ilikkarluarusukkakku taanna ingerlaterujussuussaaq massakkut. Akutaaneq Kreutzmann nunarput ukiut qulit qimaqqareerlugu aasaq manna nunatsinnut uterami nunarput ilaquttanilu ungagilerlugit aallaqqissanani aalajangerpoq. Tassa nuanneqaaq misigigakku una aallaqqissinnaananga taanna taamaammat unittunga aallarnissaa sapilerakku maanngaanniit. Kisianni manna nuannertuaannarami nunarput taamaammat ernumassusissaqanngilanga. Akutaaneq Kreutzmann. Maanna hallip iluani arsartunik illersuisut avatangiiseriunnaarlugit Tukutoorpaluk pinngortitarlu avatangiilerpai. Imaanngilarli arsaq qaqugumorsuaq ilineqartoq. Akutaanermi Maniitsumi peroriartorpoq Aqissiaq HK-milu meeraalluni assammik arsartaleqqaarluni. Nunattalu avataani pikkorinnerni arsartuunermini misilittakkani peroriartorfimmini atorluarniarpai. Aalisarallassaanga. Kisianni soorlu aappassaniitigut aamma suliaqassaanga håndboldip tungaatigut sungiusaasarnerit assigiinngitsut tamakku aamma sammiumaarpakka. Sineriatsinni sungiusaasorumaarpunga aamma illoqarfinni assigiinngitsut. Assammik arsartartoq maannalu aalisartoq Maniitsumut angerlannginnermini Danmarkimi klubbini arfinilinnit ikinnerunngitsuni unammisartuunikuuvoq. Ukiorlu kingulleq Japanimi unammisartunngorluni. Akutaanerli kisimi Maniitsumut angerlaannanngilaq, qatanngutaa aamma assammik arsartartunik pikkorinnerni nunatta avataani unammisartuusimasoq ilisarisimaneqarluartorlu Angutimmarik Kreutzmann aamma angerlaqqammerpoq. Tamatumalu kingorna Maniitsumi assammik arsartartut nunatsinni pissartanngorniunnerni pissartanngornissaat naatsorsuutigisinnaanerippput aperiganni ima akivoq. Naamik, tamakku naatsorsuutigineqarsinnaanngillat, kisianni ajugaanissarput ilimagisinnaavarsi.